1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 5 maˬ kaˉ naˆ 19 maˬ, Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ htaꞈ taˇ tiˇ pehˍ. A yeˇ uiˍ jaˇ tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yoˬ. Tcuhˉ kuiˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le nawˬ awˬ to na g'a chehˇ-oˬ laˇ. Awˬ ha hpu k'oˆ ve chi awˬ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ ve yoˬ mehˍ. Shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha, Awˬ pa G'uiˬsha, Yaˇ hpu G'uiˬsha leh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ ve aˬ miˍ htaꞈ, Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ htaꞈ taˇ tiˇ pehˍ ceˇ. Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ htaꞈ taˇ tiˇ pehˍ k'oˆ ve mehˍ. Hk'a dehꞈ dawˇ nyi-a le. Awˬ ha hpu htaꞈ taˇ tiˇ pehˍ k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ laˇ. Awˬ ha hpu htaꞈ tiˇ pehˍ ve k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ. Awˬ ha hpu htaꞈ chi awˬ miˬguiˬ chaw yaˇ hk'aˬ ma hpoˆ jeˬ daꞈ leh tiˇ pehˍ kaꞈ ca te maˇ g'a. G'uiˬsha tiˇ pehˍ tuˬ ca te maˇ g'a eˬ laˇ awˬ pon te leh, Awˬ ha hpu htaꞈ tiˇ pehˍ ve aꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ. Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ htaꞈ taˇ tiˇ pehˍ k'oˆ ve mehˍ. Tawˇ pa haˉ chaw teˇ g'aˇ aˬ miˍ ceh-a ve, tawˇ pa haˉ caꞈ naˆ teˇ g'aˇ aˬ miˍ ceh-a law k'o, caꞈ naˆ ve aˬ miˍ htaꞈ taˇ tiˇ pehˍ k'oˆ gaˇ ve naˆ. Caꞈ naˆ aˬ miˍ ceh-a ve oˇ ve htaꞈ taˇ tiˇ pehˍ k'oˆ ve mehˍ laˇ. Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ htaꞈ taˇ tiˇ pehˍ k'oˆ ve mehˍ. Hk'a dehꞈ maˇ na k'o, Awˬ ha hpu htaꞈ taˇ tiˇ pehˍ k'oˆ ve hk'e le dawˇ, oˇ hk'e le shawˍ nyi g'a la ve mehˍ. Oˇ hk'e maˇ heˆ awˬ mehˍ laˇ. Awˬ ha hpu htaꞈ taˇ tiˇ pehˍ k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ. Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ htaꞈ, Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ htaꞈ taˇ tiˇ pehˍ k'oˆ ve mehˍ. Chaw kaꞈ awˬ hk'aw lo tiˇ pehˍ ve k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ, nawˬ mawˬ htawꞈ shaiˍ kehˬ tcuhˉ k'ai leh, shaiˍ awˬ hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ pawˆ tiˉ shawˉ yuˬ leh awˬ caꞈ tuˉ-a ve htaꞈ tiˇ pehˍ g'a ve naˉ ne le. Tiˇ pehˍ sheˍ ve naˉ, oˇ ve htaꞈ tiˇ pehˍ ve k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ mehˍ laˇ. Oˇ ve htaꞈ tiˇ pehˍ ve k'oˆ gaˇ ve chi awˬ, chi kanˉ g'aꞈ k'ai chehˇ-a leh kanˉ deh peuˬ leh awˬ, kanˉ caꞈ chi ve, kanˉ caꞈ htaꞈ yawˇ ve caꞈ keu kuiˬ awˬ shawˉ keu leh awˬ, suhˉ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, laꞈ mehˍ paˉ lo suhˉ hk'awꞈ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, kanˉ oˇ ve chi ve awˬ caꞈ pui le chi dehˬ ve, mawˬ tawˍ shaiˍ kehˬ kaꞈ dehˬ ve, oˇ ve htaꞈ tiˇ pehˍ ve k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ, tawˇ hkawˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ oˇ ve yoˬ mehˍ e laˇ. Haˍleˍluˇyaˇ. Caˇ leh teˇ hkui k'awꞈ k'ai sha-e laˇ. Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo chi awˬ, Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ htaꞈ taˇ tiˇ pehˍ k'oˆ taˍ ve chi awˬ, tiˇ pehˍ ve k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ, Heˍlaˍsaˆ hkawˇ k'o k'o, sarpēnumi tehꞈ k'oˆ ve le. Sarpēnumi, sarpēnumi chi awˬ, tiˇ pehˍ ve k'oˆ a laˇ k'o, suhˉ-e ve naˉ aˬ miˍ, aˬ miˍ teꞈ-a ve aꞈ, aˬ miˍ kawˆ hpehˇ tuˉ-a ve aꞈ tiˇ pehˍ piˇ-a ve, oˇ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve ceˇ mehˍ laˇ. Oˇ ve htaꞈ tiˇ pehˍ ve k'oˆ k'o, tiˇ pehˍ oˇ ve yoˬ le. Maˇ cawˬ ve naˉ, peuˬ ve naˉ neˬ, mehˉ k'ai ve naˉ, tiˇ pehˍ ve k'oˆ ve chaw oˇ ve yoˬ mehˍ. Tcuhˉ kuiˬ chaw tiˇ pehˍ k'oˆ k'o tiˇ pehˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˆ ve 5 maˬ ka naˆ 19 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e le, Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ htaꞈ taˇ tiˇ pehˍ k'oˆ ve le. Maˇ ve hk'a lehˬ, ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ, tiˇ pehˍ ve k'oˆ ve chi awˬ, Heˍlaˍsaˆ hkawˇ, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˆ ve 5 maˬ ka naˆ 19 ve taˇ tiˇ pehˍ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo, tiˇ pehˍ ve k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi teˇ maˬ le. Yawˇ ve Heˍlaˍsaˆ ve naˍ baꞈ 8570, yawˇ ve liꞈ mehˆ ve naˍ baꞈ 8570 chi awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ a ve le. Sarpēnumi tehꞈ k'oˆ ve le. Sarpēnumi, sarpēnumi chi awˬ, tiˇ pehˍ ve k'oˆ ve laˇ, maˇ cawˬ ve, suhˉ pehˍ-oˬ ve, tcuhˉ kuiˬ oˇ hk'e g'a ve mehˍ. Hk'e k'o, Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve chi awˬ, pehˍ ve k'oˆ gaˇ ve teˇ hpawˇ chaw, taˇ tiˇ pehˍ k'oˆ gaˇ ve teˇ hpawˇ lo k'awꞈ nyi k'o, tiˇ pehˍ ve k'oˆ a law k'o, aˬ miˍ suhˉ pehˍ ve naˉ nyi le. Aˬ miˍ suhˉ pehˍ ve, aˬ miˍ suhˉ pehˍ ve hk'e hk'e ve naˉ, Kaˇlaˇ hpu hkawˇ k'oˆ k'o, do not quench the spirit. Quench k'oˆ ve chi teˇ maˬ chi awˬ suhˉ pehˍ ve maˇ cawˬ ve, chi ve k'oˆ gaˇ ve mehˍ. Hk'e k'o, Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ htaꞈ taˇ tiˇ pehˍ k'oˆ gaˇ ve, tiˇ pehˍ ve k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ, tcuhˉ kuiˬ g'aꞈ hpaw tuˬ kaꞈ maˇ loˍ ve hk'e hpehꞈ ve naˉ. Tcuhˉ kuiˬ g'aꞈ hpaw tuˬ maˇ loˍ leh shiˍ-oˬ ve aˬ miˍ tuˉ tehˬ ve kawˆ hpehˇ tuˉ a ve aꞈ, suhˉ pehˍ piˇ a ve hk'e k'ai ve naˉ. Yaˇ miˇ haˉ teˇ chi g'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˇ g'aˇ chi awˬ kawˆ hpehˇ tuˉ leh awˬ yawˇ hui ve kawˆ hpehˇ chi awˬ seˍ la paˇ neˇ yoˬ ce la, seˍ la paˇ neˇ yoˬ. Kawˆ hpehˇ seˍ ve naˉ. Hk'e k'o, Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ htaꞈ chi awˬ taˇ tiˇ pehˍ taˇ seˍ tcuh k'oˆ gaˇ ve mehˍ. Teˇ pawˆ tcuhˉ kuiˬ k'awꞈ hpaw gaˇ sheˍ ve chi awˬ, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 5 maˬ kaˇ naˉ ehˉ 19, Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ htaꞈ taˇ tiˇ pehˍ k'oˆ gaˇ ve liꞈ hpu chi teˇ maˬ, chi teˇ maˬ leh, ngaˬ hui ca k'awꞈ tehˆ cawˇ ve Maˍkuˆ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 3 maˬ kaˇ naˉ ehˉ 28 leh 30 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve leh chi ve chi awˬ nyi a k'o hk'a shuˍ shuˍ yoˬ ve laˇ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ mehˍ laˇ, peu daꞈ ve mehˍ. Yawˇ ve tcuhˉ kuiˬ peu daꞈ ve mehˍ. Hkriꞈ yaˇ laiˉ g'aˇ chi yaꞈ hk'a dehꞈ maˇ fuiˍ maˇ tehˬ g'a maˇ pehˍ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ chehˇ-oˬ mehˍ laˇ. Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ htaꞈ taˇ tiˇ pehˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ leh awˬ, chi ve awˬ 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 5 maˬ kaˇ naˉ ehˉ 19 leh, Maˍkuˆ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 3 maˬ kaˇ naˉ ehˉ 28 leh 30 chi ve chi awˬ peu daꞈ ve laˇ, peu daꞈ ve tcuhˉ kuiˬ teˇ maˬ ceh tiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ nyi a k'o hk'a shuˍ hk'a shuˍ hk'e le k'ai ve le. Maˍkuˆ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 3 maˬ kaˇ naˉ ehˉ 30, yawˇ neˇ chaꞈ chiˆ cawˬ ve tehꞈ yawˇ hui k'oˆ ve pa taw, Yeˍsuˆ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o, Liꞈ hpu chi nyiˇ taw htaꞈ ngaˬ hui tehˆ daꞈ nyi sheˍ. Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ htaꞈ taˇ tiˇ pehˍ ce, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 5 maˬ kaˇ naˉ ehˉ 19 maˬ. Hk'e k'o, Liꞈ hpu chi ve nyiˇ taw chaw hteˇ k'oˆ k'o maˇ shuˍ daꞈ. Tcuhˉ kuiˬ leh k'oˆ gaˇ ve leh yehˇ ve awˬ ti leh awˬ yanˇ k'oˆ piˇ leh maˍ piˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ shuˍ daꞈ tehꞈ chi hk'e k'oˆ gaˇ ve. Maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ Awˬ ha hpu htaꞈ te yaꞈ ve hk'e le te leh kawˆ chehˇ ve nyi ma chi hk'e maˇ g'a cawˬ tuˬ, hk'a dehꞈ shiˍ cehˬ tuˬ ve awˬ pon, Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ chi nyiˇ maˬ htaꞈ k'oˆ maˍ leh yuˬ tehꞈ maˍ laˇ leh awˬ tcuhˉ kuiˬ hpaw maˍ laˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Liꞈ hpu chi ve nyiˇ taw htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw tehˆ daꞈ maˍ laˇ shaˍ. Aˬ htoꞈ ma pa taw shaˍ laꞈ chi hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, Liꞈ hpu chi ve nyiˇ taw tcuhˉ kuiˬ chi maˇ oˬ ve chi yuˬ hkawꞈ daꞈ leh maˍ chehˇ ve g'a mawˬ ve pa taw, yuˬ hkawꞈ daꞈ leh maˍ chehˇ ve pa taw, chi ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ ciˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ yoˬ mehˍ laˇ. Nawˬ hui kaꞈ shu htaꞈ k'awꞈ maˍ piˇ le. Liꞈ hpu chi ve nyiˇ taw htaꞈ g'aw tehˆ daꞈ nyi shaˍ chi teˇ hkui le. Maˍkuˆ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 3 maˬ kaˇ naˉ ehˉ 28 te leh 30. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, chaw yaˇ hui te ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ hk'a k'oˆ hk'a yaw ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hpehˇ piˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ venˇbaˆ maˇ hpehˇ piˇ tuˬ, maˇ hpehˇ piˇ. Kaˇ naˉ ehˉ 29 htaꞈ k'awꞈ g'aw shaˍ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ venˇbaˆ maˇ hpehˇ piˇ taˍ. Yawˇ co co taiˍ taiˍ venˇbaˆ cawˬ taˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ neˇ chaꞈ chiˆ cawˬ ve tehꞈ yawˇ hui k'oˆ ve pa taw, Yeˍsuˆ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Hk'e te leh, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 5 maˬ kaˇ naˉ ehˉ 19 chi, Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ htaꞈ taˇ tiˇ pehˍ ce laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ chi teˇ hkui chi g'aw taˍ ve bon maˍ tuˬ ve awˬ tcuhˉ peuˬ chi, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 5 maˬ kaˉ naˆ 19, Awˬ ha hpu ve aˬ miˍ htaꞈ taˇ tiˇ pehˍ k'oˆ ve chi ve htaꞈ tcuhˉ kuiˬ hpaw leh awˬ lawn maˇ awˬ ve chaw chi ve htaꞈ maˍ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e te leh, Maˍkuˆ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 3 maˬ kaˉ naˆ 28 leh 30 chi awˬ chi ve htaꞈ tcuhˉ kuiˬ maˇ hpaw k'ai sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, a cehˇ k'o a laˇ, awˉ lawˉ peu naˍ baꞈ teˇ shiˍ a cawˇ ve chaw Liꞈ hpu chi ve nyiˇ taw chaw maˇ shuˍ daꞈ e laˇ. Chi ve Maˍkuˆ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve chi awˬ, Hpaˍriˍsehˇ leh liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ Yuˇdaꞈ chaw shaˍ shaˍ naꞈ bon hpawˇ shiˉ hpawˇ lo ve, bon hpawˇ shiˉ hpawˇ lo awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ tawˍ daꞈ chehˇ ve yoˬ meh. Tawˇ hkawˇ chi ve teˇ hpaˍ chi awˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve maˇ heˆ laˇ. Hpaˍriˍsehˇ liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ a caˇ cawˬ leh awˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˆ pehˍ gaˇ ve oˇ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, awˬ yanˇ oˇ teˇ yanˇ chi awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ, chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo neˇ geh ve htaꞈ g'aꞈ tawꞈ piˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, neˇ geh ve chaw htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aꞈ tawꞈ piˇ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ neˇ cawˬ ve chaw, yawˇ neˇ chaꞈ chiˆ cawˬ ve yoˬ tehꞈ yawˇ hui k'oˆ ve pa taw, Yeˍsuˆ chi hk'e k'oˆ ve ceˇ. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ neˇ cawˬ ve chaw chi hk'e k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te chehˇ ve kanˉ htaꞈ chi hk'e te ca k'oˆ keu leh ca k'oˆ tawˍ leh awˬ, maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw, yawˇ hui venˇbaˆ hpehˇ ve htaꞈ maˇ g'a ve teˇ ceuˬ yoˬ. Ngaˬ mvuhˇ ma na, Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo Yeˍsuˆ k'oˆ a ve chi awˬ, Maˍkuˆ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 3 maˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ a ve chi awˬ, chaw yaˇ hui te ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ, hk'a peu-eˬ leh awˬ G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ hk'a k'oˆ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hpehˇ piˇ tuˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ le, venˇbaˆ maˇ hpehˇ piˇ. Chi teˇ caꞈ naꞈ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ kaꞈ maˇ hpehˇ-oˬ ve, oˇ ve teˇ yanˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ yaꞈ chehˇ ve chaw htaꞈ maˇ hpehˇ-oˬ ve laˇ. Hk'e k'o, tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ Awˬ ha hpu G'uiˬsha htaꞈ te yaꞈ ve k'oˆ ve chi teˇ pawˆ chi ve chi awˬ le, chi ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ yaꞈ te yaꞈ ve. Hk'e k'o, chi ve awˬ pon chaw venˇbaˆ maˇ hpehˇ piˇ-oˬ ve, chi ve htaꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw chi awˬ, liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ Hpaˍriˍsehˇ teˇ Yuˇdaꞈ bon hoˉ bon naˬ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ a caˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kanˉ te ve htaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ anˇ tuˬ kanˇ paˆ teˇ hpaˍ te chehˇ ve htaꞈ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ cuˇ leh te ve k'oˆ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ neˇ cawˬ ve k'awꞈ k'oˆ leh awˬ chi hk'e k'oˆ ve pa taw, oˇ ve htaꞈ venˇbaˆ maˇ hpehˇ ve ceˇ mehˍ laˇ. Venˇbaˆ oˇ ve chi awˬ nawˬ leh ngaˬ maˇ te yaꞈ-oˬ e laˇ. Oˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ te yaꞈ. Oˇ venˇbaˆ oˇ ve teˇ hpaˍ ca te yaꞈ ve chaw chi awˬ, chi teˇ caꞈ naꞈ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ maˇ k'oˆ kaꞈ venˇbaˆ maˇ hpehˇ-oˬ ve k'oˆ ve, moˬ naˆ hoꞈ hk'aw lo k'ai ve yaꞈ k'aw teˇ caꞈ te tiˉ cawˬ ve naˉ ne le. Hk'e k'o, nawˬ taˇ dawˇ haˍ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ haˍ tuˬ maˇ loˍ. Venˇbaˆ chi teˇ maˬ ngaˬ hui maˇ te yaꞈ na ceˇ laˇ, maˇ te yaꞈ na. Awˬ lawn k'o, Awˬ ha hpu leh Awˬ ha hpu chi awˬ maˇ te yaꞈ ceˇ laˇ. Awˬ lawn k'o, nawˬ geh kaꞈ Awˬ ha hpu G'uiˬsha chehˇ a ve, oˇ teˇ g'aˇ kaꞈ Awˬ ha hpu G'uiˬsha chehˇ a ve. Hk'e k'o, Awˬ ha hpu leh Awˬ ha hpu chi awˬ maˇ shiˍ. Awˬ ha hpu leh Awˬ ha hpu chi awˬ maˇ te yaꞈ, te yaꞈ maˇ na. Awˬ lawn k'o, awˬ tehˬ awˬ na htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a peuˬ ve, G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ peuˬ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a peuˬ ve, awˬ suhˉ teˇ pawˆ paw ve chaw teˇ g'aˇ chi Awˬ ha hpu htaꞈ maˇ te yaꞈ ceˇ mehˍ laˇ. Awˬ ha hpu htaꞈ maˇ te yaꞈ. Maˍkuˆ liꞈ 3:28 awˬ hk'aw lo ve teˇ ceuˬ maˇ te yaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ,